Karjalan ruodivuo datėlė lähetyskeskus ilmoitau, gutel nedelil erehiskylis eiruvita uzutamak televizorat, tulen anandan keskustamizen perie. Ten apie priežes 9 huondestu, videsek ildo erudiai tuldu. Lauhes tulen anandu, vojek keskustu apuoli vijas, videsek ildo. Sečimendinu heinu kūdu, rajakonus erudiai tuldu yhtestostu huondestu, kahtesak pėvė. Kalivalas erudiai tuldu, kaheksandinu pėvė nuheinu kūdu, puolas yös, kūdesak huondestu.